O, sayaw. Okay, exercise. Exercise. Para makalanghap ako ng sarili. Sayaw muna. Ay, nakabito kayo. Yan. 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 Viva Santo Inhale, exhale. Inhale, Viva Santo inhale, exhale. Viva Santo Inhale, exhale. Viva, viva, viva Santo Hi guys. Hi guys! Sarap dito kanin. Ang sarap dito. Maraming mangga. Ay, laki puno dito. Ano mangga pa to? Maraming puno. O, sayaw. Alright. Yeah, baby. Yeah, baby. Yeah. Alright. Yeah. Ulak mo na para makalanghap ako ng Tapos kagad. Sayaw pa.